Indian Ocean da midjeng thamduna China na Pakistan da khwaidagi nauba lan gi jahaz sinakhrei. Arabian Sea amasung Indian Ocean da Pakistan Navy gi mapangal kangkhatnaba midjeng thamduna China na laibak sige khwaidagi chawba amasung khwaidagi nauba lan gi jahaz pikhrei. Arabian Sea amasung Indian Ocean da China na masagi Navy masing chahi khara asida hengalhanduna lakle. China State Shipbuilding Corporation Limited CSSC na design tawba amasung saba jahaz ase Shanghai da pangthokpa thauram amada Pakistan ge Navy gi khutta sinakhi haina CSSC na ningthokaba numita cherol amada phongdokhibane. Type 05A P jahaz adugi maming PNS Tugril thonkhre haina government chalaiba Global Times na laibak pokpa numita phongkhe. China da Pakistan gi ambassador oina laiba Moin ul Haq na haikhe PNS Tugril Thazin Kibasina Indian Ocean da Sakti Khalkai da Basoidana Laihalaganay. PNS Tugril ase Pakistan Navy gi damak sariba Type 054 ge jahaz mari gi manung da han bani amasung technology gi lamda jahaz asi yamna nauba amasung surface to surface surface to air amasung ising manung da thavak yamna tauba ngamba makhal ge jahaz ni haina Pakistan Navy ge cherol amana phongdokhe. Matam ga chunaba makhal ge masa ngak thokna ba khulai singa loina na state of art combat management amasung P frigate asina matam amatada yamna kanba multi threat environment amada naval warfare mission mayam ama pangthokpa ngami haina cherol aduna haikhe. Frigate ase haujik phawbada China na mapan laibak ta yonba khwaidagi chawba amasung khwaidagi advance oiba frigate ni haina CSSC na haikhe. Pakistan ga matam pumbada Lallong pumbagi mari thamliba China ase Pakistan military gi khulai khwaidagi yamna supply tawba laibak ama oirakle. Advanced naval ships gi mathakta China na Pakistan Air Force ka partner oiduna JF-17 Thunder fighter aircraft su sare. Indian Ocean da Horn of Africa gi Djibouti da China gi ihan hanba military base sabagi mathakta China na Arabian Sea da Pakistan gi Gwadar hithangpham loksin khrei $1 billion hompu changna paikhat liba China Pakistan Economic Corridor CPEC da Pakistan ge Gwadar hithangpham ga China ge Xinjiang province ka kangfal lambi da fauna halle. China na Sri Lanka ge Hambatoto hithangpham su chahi marfudra mapan ge lease amada lauraba matungda semgat sagat le. Navy gi vesing loksin baga loina na Pakistan Navy matam ga chunaba mawongda semgat pana Indian Ocean amasung Arabian Sea da China ge Navy laibagi chang hengalakpa yai haina thajanare. China da ge modern Navy frigate mari fangbagi mathakta Pakistan Navy modernization ge saruk oina China da ge submarine nipan su phangadauri haina Pakistan Navy gi chief Admiral M Amjad Khan Niyazi na February thada phongdokhe.